then akuyita support malai Congress party zone ni usalicha ufitija kodiruti kamanena kuti achakwera ni 10 pa 10 tinguyambira pa achakwera weniweniwo sipano anthu akolola kuti tingauza kuti anyamata taonetsani warehouse ya achakwera ni 100 pa 100 kumene kuchimanga chili ukolola pamene wenanu chimene mungaronetse ni mapanado amene akuma ku State House ufitija okidi kabena okidi angaronetse olubikili limodzi chimene wasunga chisale panopa ni makombola kuti titenge MCP timu yonse iyambe kuyendetsani mwemuona ngati fena ametili mboma mavu tangu kupatsani dzina la mbamo government ili ngati dzina la njedzera amati nickname chifukwa cha uchitsiru bwano mama umalimbikira osati sima izibwera chifukwa choti mwavota then akuyita support malai Congress party zone ni usalicha ufitija okidi kabena okidi ndani sakuziwa nkhaza zimene anachita malai Congress party muno ndani sakuziwa. There is no way if tingabwerere mbuyo ngakhale pang'ono kuti tingopita ku warehouse ya Sosted Gwena mukapeza nyemba kumene kuzililolo tipite kwa Samukawale tikapeza marumba ampunga andipite kuti pite kuntunda kwa Chichola awo kongakhale mkaka mukamwa apa nkhwani mukachola paja mudapita asoruru mukabekholowa adibibi mudapita kufa muru kwa Chichola kuti mukabekholowa ndiwo zitakuvurani pamene ni DBV olo media yanu muzilionetsa kuti tagula mochipa chimanga marumba awiri nyumba simungatonetse choli manokha inuyo zizikateke zimene zizomusile pateni kunoku mitunda ife ndi okugulitsani sima ife ndi timakunyoboletsana ogalu inu taonani pano Dzombe amafuna kuti potidowa imalima ayikile fakitali yoti zipa ngafereleza tisamavurikane wa makoponi poti feyo timakwanitsa ogula opata makoponi suje mudadene kuti atave mana fereleza koma bwanji panopa taronetsani okolola afereleza amene mudalandira makoponi ndi feyo timadalira ogula fani magwira ntchito ndipo sitipita kokavota kuti tikavotere sima timapita kokavota kuti chitukuko chiziyenda apolisi akhale nyumba zabwino ma district commissioner akhale ndi maofesi abwino simuona ngakhale kwawo kucholo chakwera adamuyikira ofesi yabwino ma university akhale ndi ma library abwino misewu tiziyenda yabwino tikalima tikakolola ma 20 tons ajama choka kujeni kunchinjulo wa mulingo lilongwe kuti adzadyetsera anyamata ajamakhala ogulitsa nthochi zamolere kuchisapo ogona mathandala ake apeze chakudya mudamba mwamuonapo munthu wakudowa nagona kuthandala mudamba mwamuonapo masikini wakunjenji mudamba mwamuonapo masikini wachitumbuka mudamba mwamuonapo masikini wachitonga ngati masikini sakhala mlomwe at least nthawi zino amakhala muyawo ayawo nochenjera koma nchewa kapo pamanja ukagugudiza khasu paphewa udimba ukachoka pamenepo pabawo kekele ukakhala ukuma wamapita kokama uchinachina kachaso koma inuyo taronetsani chimene mungatonetse chanu ife pamene tionetsa kufamu ya chakwera inu mutonetsa agogo aubwira mapilitsi teni pa teni ndani sakudziwa.
there is no way ife tingabwerere mbuyo ngakhale pang'ono